Alos magadwa ng banwa manibatan niyang pepasyas na ning Provincial Government of Pampanga ing pamanaluki king Republic Act 8794 o ing Anti-Overloading Law. I-Governor Dennis Delta Pineda pa yung minuto sa pututan lareng dump box daring bayong 12-wheeler truck ang makukonsidera ng mining truck. Agpangkin pamuntok na ning 1st District Engineering Office ning Department of Public Works and Highways o DPWH Pampanga ay Engineer Almer Miranda may kasaup yang maragul king maintenance daring dalan ing pamaglimita king kargada rin truck. Mismong yung presidente ni Pampanga Truckers Association ay Leonard Lansang sinabi ng may bawas ing karelang gastos pangaras king maintenance daring karelang truck manibatan niyang tinakikilang masalese king anti-overloading law. Dati sir, manakitang kami hanggang 3,000 to 4,000. Ngayon manakitang kami ng 12,000. Pero okay niya rin. Bakit mo? Kasi savings na talaga abubul sa amin eh. Unlike before, baka gross net kaming 12,000, 14,000. O tanggaras na ning pabulan, elaman may bangko reto. Lumuwan lang ang data, panyalimo ang gulong, baka kumulang na po. Sumangit na nini at wala na ning grupo ing fair competition uling den kanong truckers king aliwang probinsya no man tataluki king mandato ning batas. May papakaili kami, repanya batanda po hanggang putot. Ilan pa animbanganda, ilan pipilit ng may babagsak yan timbangan. Pero may yakit na retang video, retanggang mga regular trucker o abatan. Kasi atin la pong lagay. Antimong dating sekretary na ng DPWH, pinuri ng Zambales Governor Hermogenes Junebdane, ing provincial government ng Pampanga, pauli na ning karelang meging inisyatiba bang makataluki king anti-overloading law. Dapat panahuna mo naman kanu, apag-aralan ing pamag-abyenda king may sabing batas. Uling updated ini, uli daring may magwal abayong model daring truck. Dito sa Pampanga, sumunod ano? Pero nasa ano kasi sa bigat, kung titingnan nyo kasi, ang dala ng dump truck, ng truck lang sa Pampanga, buhangin. Ang ano ba ang specific gravity ng pinatubusan na 1.6. Ibig sabihin, mas mabigat ng 0.6 yung kaysa tubig kasi compared dyan sa pag ang specific gravity 1, pagdating mo sa tubig, parang lubog-lilitaw lang yan. Basic ang anti-overloading law dapat lalampas kang 37,000 kilos o 37 tons ing maximum gross vehicle weight daring 10-wheeler truck ang gagamitan king pamagkwari. Alino man sakop ning batas ding bayong 12-wheeler a mining truck ang maging sangkana ning mabilis sa pangasira daring dalan ampong tete. Pauli na nini, daragulya kanong gastos sing gobyerno. Mga negosyante, sa pagiging stricto nyo, paghuhuli nyo sa amin ng overloading, we are losing 10 billion a year, 5 billion a year. Sabi ko tama. Pero dahil sa nasisira nyo naman, gumagasta ang gobyerno ng 15 billion a year. So, yun yung Kaya ang ginagawa ngayon, kung makikita nyo, yung mga kalsada ngayon, 300 millimeters na yung pero may tinatawag tayong dead load. Yung pinaka-bigat niya. Pagdating sa tulay, pag ilan na yung tulay na bumagsak. May bumagsak na tulay sa Valenzuela. May bumagsak na tulay dito sa Tapos yung sa Pangasinan, bumagsak din tulay kasi overloaded. Mabuti naman nung bumagsak yung mga tulay kasama yung mga truck. Samantala, MOE pa mag-revisit keng anti-overloading law ing misusubong niya ni keng Kongreso nune ang giyang ing Republic Act 8784 o ingausan rang an act of imposing motor vehicle users charge on owners of all types of motor vehicles and for other purposes. Agpangkangibdane dapat yang mitulak ini bang kanitang liyabe lareng bayong modelo king truck classification ning batas. Ako yung kaya kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen.